Grønlandsbanken GM. Nunatsinni timersorneq tapersersorparput. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten i hele Grønland. Nuummi timersortarfissuarmi Inussivimminngaanniit maanna malinnaanerput ingerlaqqippoq. Bronzenanniuttut malinnaaffigilikkagut tassaapput aappaluttunik kiateqarlutik aatsaarluinnaq nilliaqatigiittut Timersoqatigiiffik Nuuk uani unamminermi taggarinnik atorlutik unammissamaartut. Akuleriit målimiittuat Taatsiaq Boom Villadsen ulluni siuliini arsarluaqattaartorujussuuvoq. Ippassaq arsaqataasinnaanikuunngitsoq nummer 2 kiatilik René Eriksen Petersen ullumikkut arsaqataasussat akornanniippoq. Tummarnerliorneq pissutigalugu ippassaq arsaqataanngiinnarnikuugami. Taava ajukua Aqissiarmiut arsartui Akulaane Kreutzmann ippassaq aamma arsaqataanngiinnarnikuuvoq. Tassani aamma iligiinni pingaarutilerujussuartut inissisimavoq. Angajuni Angutimmaaq Kreutzmann peqatigalugu aamma ippassaq Søren Kreutzmann arsarluartorujussuuvoq. Taava tassa una ujaminnanniunnerummat persuarsiorpalaartumik soorunami aallartittoqassaaq. Aajukua dommeriusussat Malik Mikaelsen aamma Jesper Sørensen. Milo Rosing siornatigut ukiorpaalukasiit aamma sanianiittoq Aqqalu Sandgreen GSS-imi arsaqataasarnikuupput. Mette Kleist Andersen siorna aamma GSS-imi arsaqataavoq. Ukiormanna nutaartaat. Aamma nutaartaaqataasoq. Tassa Nuummiuni Milo Mathisen. Taavalu aamma Simon Hysholt Milo Mathisenikkut ukiormanna nutaartaasunut ilaapput. Aqissiarmiut arsartui maanna ilisaritinneqarput. Pissanganarpoq assersuineq saassussinerlu qanoq atorniarneraat. Nallunnguup Aqissiaq ajugaaffigivaa qatanngutigiit akutaaneq aamma Angutimmarik Kreutzmann unitsillugit takussavarput uani ajugaaniarnermi. Nuup suna sakkuiniarumaarneraa. Tassa unamminerni allarniutaasuni Nuuk aamma Aqissiaq unammereerput. Tassani unamminermi Nuuk 36-aarluni ajugaavoq, Aqissiaq 34-aartoq. Imaappoq una bronzenanniunneq pissanganartorujussuarmik ingerlaannariaavoq. Ullugissaarnerit tamarmik målmandigissaarput. Ilannguaq Stork Johansen. Nallunnguamik pingaartumik muminnissaq sioqqullunga arsarnerminni annaassaqattaartorujussuuvoq. Aamma paarlatsissamaataa Immanuel Lennert naatsorsuutigineqarsinnaalluarnermik takutitsereerpoq. Tassa uku iligiit marluk tamarmik finalimut aamma anngukkusuttorujussuunikuupput aamma qanittuararsuunikuupput tamarmik. Taamaammat uani pissanganarpoq kikkut ingammik ippassaq Nuuk, ippassaq tikillugu Nuuk periarfissaqaraluarmat finalimut angunnissaminut, ippassaanili Nallunnguaq siullermik Nallunnguamut ajorsarnermi kingorna Nuummut ajorsarnermi kingorna periarfissaarunnikuugami finalimut angunnissaminut. Qanoq taanna ippassaq Nuup pakatsinertik qaangipallatsigissaneraat uani aalajangeeqataasussaavoq aamma unamminermi. Siorna eqqaamavara Nallunnguaq Aqissiarlu trinngorniummata pissanganarluinnarpoq, nakkaterpiaa tikillugu Unammersuartut una aamma tassa taamaariaannaavoq ukua eqqaasatik unamminermi siullermi angusaasut aamma eqqarsaatigalugit naligiittorujussuugami aamma minutsit kingulleq tikillugu. Uani unamminermi dommeriusussat Malik Mikaelsen aamma Jesper Sørensen nakkutigisassaaleqinavianngillat. Ilimagassinnaavarput nukiit atorneqangaatsiarumaarput uani unamminermi. Qularnanngilaq tamanna. Minutsit 60 sanganaaruneqasut aallartipput. Tassa Inussivimmi issiaviusinnaasut tamakkerneqaluipput. Albert Alaufesen Lyberth tigummineqarmat. Aqissiakkut silataaniittut krydsmanderpassuit. Suu. Missittuaqaluulu. Akutaani Kreutzmann. Aamma tikiaarneqannginnami. Ja. Tikiaarneqanngikkaangami tassa taama kinguneqartitsingajuttorujussuuvoq uani unamminermi isertitarsiulleq. Ja, Karlup immaqa talini qullaannarnagit talia isertitseriartoq attoriarsimasinnaagaluarpaa. Pissinnikkaangaatsiartariaqarpoq. Akutaaneq pissikkaangat assissagaanni. Imaluunniit arpalersoriannginnerani. Ja. Tappikani unitsereerlugu. Ila isertinngeqqaat millimeteri immaqa. Ja. Taamaallaat Muusaraannguaq Ostermann Søholmip amigaatigivaa. Timma aamma isertitseriaraluarpoq måliunniulaarluni. Nuuk maannakkut periarfissarsiornialerpoq 6-0. Taamaattorli sassasilaartoq atorlugu Aqissiaq uani unamminermi assersuilluni aallartippoq. Periarfissarsiorput. Ungavissunik assiipput. Arsarli utersaartoq. Tigulluaraluarpaat. Aallaqqaataaneersimasinnaagaluarlugu. Måliuniorpai taanna. Assut sukataarusussuseqarpoq. Ja. Akutaaneq unamminerup aallartinnerani. Aamma taanna ilisarnaatigiinnarpaa. Pikkunartorujussuarmik unammineq aallartippoq. Søren Kreutzmann, Laffesen Lyberth, Musimmammut. Malik Kleist Andersen. Talia kiinaat nalaani pigami naluara eqqorneqaa, kisianni tassa tamanna minutsini marlunni anisitsinermik kinguneqartinneqarpoq. Aajuna. Aamma takunngilaarlugu. Aap. Aqissiap atortuassanerpaa. Nuusaq Sivertsen Dahl. Målimiittuusoq. Suat tungaanut periarumaarnersoq. Utaqqeqqaalaarlugu aquimmat. Aatsaat tappikunga inissippaa. Atorluarpaa tassani amerlanerunertik inissilluarlugu. Hakkaak. Sukkaq. Rune Eriksen Petersen. Qujanartumik ippassaq unammeqataannginnami ulertoornermi ippassaani kingorna piareerpassimavoq ullumikkut. Inuuteq Silassen Dahl parsartumik ataatsimik amerlanerullutik sassarfigingaatsiaramiuk pisarineqaatigivaa. Assagutersaartoq. Kaaleeraq Pavia Lyberth. Isertitsivoq. Eqqartorsimarpasippaat tassa avataaniit sinaaniit isertitseriaraangamik qulaatungaatigut iserteriartassallugu. Sumi Angutimmarik Kreutzmann aamma akutaaneq isertitseriaraangamik sakkortusaqimmat unitsilluarlugu pinissaq ajornakusoortassagami ilimagisariaqarparput taakku isertitseriaraangata taava arsaq aamma målmandi passerpagu taava uteriartarumaartoq Inuuteq Silassen Dahl isertitseqqippoq. 4-2. Saassussinerminni aallartilluarput Aqissiarmiut. Takussavarput unamminerup ingerlanerani paarlatsissaqarneq. Qanoq apeqqutaatigilerumaarnersoq. Malik Rosing. Qatanngutigiinni Kreutzmannikkunni qasuersaartitsinermi naatsorsuutigineqarsinnaalluarluni takutitsisarpoq. Søren Kreutzmann mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Dommerit tallini kivittariaqassavaa. Aammimi taamaasilluni pisoqarpoq. Uffe, aamma 2 minut. Søren Kreutzmann mianersoqqussummik nittaavigineqareerluni. Appakaatereersoq. Sakakkamiuk. Taava Nuuk strafferluni maannakkut isertitseriartussanngorpoq. Aqqalu Sandgreen isertitsivoq. 4-3. Soorlu uku naligiingaatsiarniartut. Arsartumik ataatsimik kinnerulaarneranni Nuuk sissasinnerulaalernialerunarpoq. Malik Rosing maannakkut isertinneqarpoq. Målimiittoq annasinneqarluni. Tassa imaappoq Nuummiut pissarsiarisinnaagunik målit peqartussaanngillat anisoqarnissaata tungaanut. Alfred Alausen Lyberth tigummineqaraluarluni isertitsivoq. Rene Eriksen Petersen isertitseqqippoq. Målmandi målimiittuusunut assut naatsorsoruminaappasittarami suut tungaanut iserteriarniarneraa. Napasoq qaninneq imaluunniit ungasinneq allanngorarterusaartaramiuk isertitseriarfigisartakkani. Ataasiinnarmuunngitsoq isertitseriartarluni. Nammineerluni arsaq siumut ingerlassinnarlugu iserteriaramiuk Angutimmarik Kreutzmannip inissilluarpallaanngilaa. Søren Kreutzmann iseqqippoq. Qanormita periuseqarlutik assersuisut qaangeriassavaat. Noah John Davidsen. Arsaq seeqqutataallugit missumik attorneqarmat. Aamma arsaq aqullualinnginnamiuk. Ja. Taamaattumik tigulluarsinnaanagu Kaaleeraq Pavia Lyberthip. qeqqaniittoqaraluarpoq Elias immaqa inissisimalluarnerusunik kisianni aqqutini målip tungaanut atuinnaramiuk. Nuuk naligiileqqinnissamut periarfissarsiorpoq. Inussivimmi issiaviusinnaasut atorneqanngitsut ikittuararsuanngorput. Malik Kleist Andersen. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Appakaalluavikkami. Taava aamma ilisimatitsissutigisinnaarput ullumikkut tassa uiminnanniunnerit aallakaatippagut, taava tassa finale naammassippata akissartitsinerit naammassinissaasa tungaanut aallakaatitsinerput ingerlassaaq. Bruno Sandgren isertitsivoq. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni. Unammisut kikkut siuarsimasuunersut unammisuni allannguallapput taamaasilluni Aqissiaq minutsit siulliit siuaqqaleraluartoq maannakkut Nuuk siuarpoq. Minutsini kingullerni Nuuk matut 5-1-imi assersuilernini iluatsikkamiuk. Arsaq aamma seeqquataallugu, ja, attorneqarpoq. Nuusaq Silassen Bech. Tassa taakanngaanniit isertitseriallaqqittarpoq. Målimiittuusoq inorsillugu Malik Kleist Andersenip arsaq inissilluarpaa. Arsaq tigummisinnarlugu. Uusaarannguaq Ostermann Søholm ussersoraluarpoq tallimik eqqorneqarsimalluni. Arsaq pilerngukkamikku takanani. Suu, arsartoq arlallit akornanniikkami aamma dommeriusumik imaasiallaannaq. Takujuminaappasikkami una pisoq. Nuummiut periarfissarsioqqipput. Ilannguaq Stock Johansen inissisimalluarpoq. Serluulu arsaq. Måli marluk isertereerai. Kaaleaq Pavia Lyberth uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Unammisut naligiileqqipput. Imminut tassa. Apoqattaattorujussuupput. Ja. Nuuk periarfissarsioqqilerput. Assip isigisatta ungataata dommerinik aqutsisuusup Jørgen Svanep Nuup paarlatsissamaatai oqaluuppai aqutsisooqataasut. Tassami aqutsisinnaasoq. Aqutsisussaq tassaagami sungiusaasoq. Naammagittaalliorpallaarmata tusaasinnaasakka malillugit. Naammagittaalliortoqaqqissappat takaninngaanniit minutsini marlunni anisitaanermut kinguneqarsinnaasoq. Sakkortugami unammineq imminnut apoqattaapput ilaatigut nalaatsornikkut pisartunik. Aamma Aqissiarneq arsaq pissarsiareqqippaat, ingerlaannaq tikisuumik saassussatsinnik isertitaqaat. Taava Pavia Lyberth. Pingajussaa isertitsivoq. Målimik ataatsimik kinguaraluaraarlutik. Målinik marlunnik siuarput. Akku Nuummiut iluarsariaqassavaat arsaq katattarneri. Tigummineqarmat kinguneqartinneqartariaqassaaq. Aamma mianersoqqussummik tamanna kinguneqartinneqarpoq Angutimmarik Kreutzmann. Mianersoqqussummik nittaavigineqarmat. Taavalu Nuuk strafferluni isertitseriartussanngorpoq, aajuna Talia isertitseriassutaalersoq tigummiamiuk. Soorlu una tuuminik katattooqqittoq Kalu. Taanna ajornartorsiutiginikuuamiuk tamaat tamaat. Aqqalu Sandgren strafferluni ataaseraarpoq. Aamma iserteqqippaa. Nassuiaaralugu. Sakkortuallaanngikkaluarpoq. Målimiittumulli asseruminaalluni assi. Søren Kreutzmann titarnerup killinganut pulagallartinneqarsimavoq. Angutimmarik Kreutzmann isertitsivoq. Paarsisuaq allanngorami. Naluara taanna pissutaanersoq. Ja. Ingerlaannaq unammillerpaa. Milo Rosing. Aamma torrallavillugu. Nukkanilu unammersuarput. Malik Rosing, aamma Milo Rosing. Unammineq nuannivissoq ingerlanneqarpoq. Minut 15 soorlu pussunneq. Suu. Malik Rosing isertitseraluarpoq, Taatsiaq Pung Nielsenip aamma piareersimalluarpoq. Inissaarsilluarpoq. Kisiannili iserteriakkani inissilluarpallaarnagu. Takkaak ilannguup tunillualaavippaa. Ja. Inuuteq Silassen Dahl. Suatungaanut ingerlaannaq. Inuuteq Silassen Dahl taalimi tunivaa. Sukkasuukasiugami Inuuteq. Målimiittuusut arlallit taanna tassa pikkoriffigisarpaat. Sakkortuumik, toraarsilluartumik tunniussisarneq. Soorlu una kinguneqartinneqassasoq. Ja. Ajanneqarami. Milo Rosing. Ilumut appakaanniarnerani. Aajuna. Aajuna. Søren Kreutzmann aappassaa minutsini marlunni anisinneqarpoq. Taanna assassuinermi akisunaarsinnaavaat. Mianersoqqussummik aamma nittaavigineqareernikuuvoq. Assut sukataarusuppasikkami. Ja. Kisianni aamma sukataarneq aqutassaasarami. Aqqalu Sandgrenip iluatsinngeqqalaarpaa. Sakkortunaaramiuk. Målimiit sakkuitsunnguamik qulaateriaraluaramiuk. Iluatsingajalluinnarpaa kisianni sakkortunaarlugu. Suli minutsi ataaseq sekundillu 20 ataatsimik Qassiammavikinnerupput uanilu målimiittortik anisillugu. Takussavarput una minutsini marlunni anisitaaqqanera qaangiuppat assersuineq eqqarsaatigalugu Aqissiaq qanoq eqqarsarniarnersoq. Nuuk, sukkasuumik saassussipput. Sukkaasukkaq. Kisianni aamma iserterialernerani arsaq tigulluavinnginnamiuk. Ja. Tunioraannerusariaqarpasippaat taamatut sukkasuumik saassussinermi. Eqqartuleruttorlugu una Søren Kreutzmannip anisitaaqqanera qaangiuppat sekundit 40-unnaartut qaangiuppata Aqissiaq assersuinikkut qanormita aaqqiissava, marloriarluni anisitaareerpoq mianersoqqussummillu ataatsimik nittaavigineqareerluni. Noah John Davidsen målit ineqanngimmata misiliigaluarpoq. Ja, uniorlugilli. Sekundit tallimat qaangiuppata tamakkisapput Aqissiarmiut. Assersuut taakani arsarluarpoq. Joo, aamma nangeqqeriaannarnik suliassinneqarluaqattaarami. Inissarsilluaqattaarluni angutimmarik Kreutzmannikkut, Akutaamik Kreutzmannilu eqqumaffigineqaqqigamik tupinnanngitsumik. Taakani Inuuteq Silassen Dahl inissarsilluaqattaarpoq. Susukkanini René Abelsen. Eriksen Petersen. Eriksen Petersenip atorluaqattaaraluarpaa takanani. Ajunngivissumik Nuuk. Aqqalu Sandgreen tunineqarluni tikissimaneqanngivilluni isertitsivoq. Nuuk quleraartillugu. Tassa tamakku iluatsinnerusaqattaarnerusinnaagunik Nuummiut målinik immaqa kikikannertunik pissarsissitigisinnaasareqassagaluarpaat unamminerup sinnerani. Akutaamik Kreutzmannip isertitserialernerani Simon Høsholt ajassimmat minutsini marlunni anisinneqarpoq. Akutaamik Kreutzmannillu aamma isertitsinera atortussaatinneqarluni. 13-10. Ajunngivissumik. Nuummiut isertitsipput Aqqalu Sandgreen. Vippimi taasartagaat. Inuusuttuaraanerminniit imminnut ilisaasimalluaqisut. Muusaraannguaq Ostermann Søholm. Aamma Aqqalu Sandgreen. Alutorsartitsillualaagipput. Tarnerup killinganut tikissimaneqanngitsoq. Alfred Alaufesen Lyberth. Normuissormaa. Aap. Ullumikkut aamma. Aqissiaq målinik pingasunik siuarteqqillugu. Nuuk suli sekundini 50-ini ataatsimik ikinnerussapput. Bruno Suulut Kreutzmann, Bruno Sandgrenip unammillernerusinnaaguniuk marlunnik. Marloriaq anisitaareernikuummat. Mianersortussaassagami. Arlaatigut immaqa pisariniarsinnaagaluarpaa. Aqissiap tungaani aamma eqqarsaatigeqqinneqarsinnaavoq ilumut assersuinermiitinneqassanersoq. Ja. Saassussinermi aamma Iluaqutaaqigami Søren Kreutzmann. Aamma Alfred Alaufesen Lyberth isertitseqqippoq. Nuuk qanormita periarfissarsiorniassava? Dommerip tallini kivippaa. Isertitaraluarpaat iluatsinnaguli. Aamma team timeout Nuuk tigusinnaagaluarpaa. Suu, suli taamaasiortoqannginnami. Muminnissaq sioqqullugu qaninnerulaalissagunikkit aamma taamaallaatigisinnaasaminnut iliuuseqartariaqaramik. Nukutaani Kreutzmann isertitsivoq. Nuutsimi siuliini aamma bakkimi taakani Kalu Lyberth iseqqippoq. Kukkuluttulaapput. Ja. Aamma nukitik imminnut atornersaartariaqarpaat Nuup arsartuisa. Målinik suli amerlanerusunik katanneqassanngikkunik. Nuummiut siuarfigivaat. Nukutaanerlu angutimmarillu takussavarput iluaqutaassanersoq. Qaangertereerluni tigugamiuk, taamaattumik Noah John Davidsen minutsini marlunni anisinneqarpoq. Taamaattumik utertariaqarput. Tassa aamma angummateqqinniassaguni Nuup mianersuutassai anisitaanerit pisariaqanngitsut taasariallit. Ukua minutsit marluk ingerlatilluarlugillu ajorsarnereersaartariaqarpaat. Inuuteq Silassen Dahl. Isertittuulu. Taamaattumik mål. Team timeout. Nuummiut piumasarineqarpoq. Eqqissilaarisi takuuk. Massakkut sassarfigivagut 4 mod 4-rpugut, eqqumanerulaaginnassaasi uani. Attuuvillugit. Ila, iserpat. Kisianni massakkut talissuugut. Ikinnerugatta. Hej. Ingerlaartiinnarsiuk arsaq nappaanissaq tungaanut. Ila, de kommer helt derned. Jeg sagde, der var der. Hej, teknisk fejlinuku nungutiinnassuaq. Saassutassaarsiuk una ila. Angutimmarik ilani uaniuagut. Nukillalaarata, nukillalaarnartulioqattaarata, qaa? Tigusussaagaluarpat aamma kingulliarsaq. Hej! Hej! Takussavarput uku innersuussutit allanngueqataasinnaassanersut. Tunioraannerup iluani naluara Finnillu qanoq nalilerusussinnaanerit. Tassa ukua, systemit, ja, suut sakkuusariaqarpat Aqissiap assersuisui taama inissilluareersut illuartinniassagaanni. Tassa ukua arsakatatat amerlavallaaramik uani immikkoortumi siullermi. Arlaatigut nungunngikkunikki taakkua arsaq katanneri angummanniarnissaminnut Nuummiut ajornartorsiortorujussuusussaagamik. Ingerlaannaq pillartaramik Aqissiap katakkaallu ingerlaannaq kontrami iluateqartaramikku taanna minut 25 siulliit. Aamma arsaq akorsisussamut piuminaattut taakku aamma eqqaatsiarpaat. Taamaattoqartillugu aamma tunioraannerup siunnerfeqartumik aallartinniarnissaa ajornakusoortinneqartarami. Taakku aamma eqqaasaasa ilagivaat. Aamma immaqa arlaatigut massakkut titarnerup killinganiittoqarami aallartinnerani titarnerup killinganiittoqarnatik aatsaat pulasoqarluni tunioraateqqaarlugu periarfissaq anginerussapput. Kaali Lyberth. Uani unamminermi. Tunilluarneqarluni suli sekundit qulit. Isertitsivoq. Atorluapallassinnaavaat Aqissiakkut isertitseqqillutik. Aammalumi atorluarpaat. Søren Kreutzmannip isertitaa saappaat. Minutsit pingasuinnarput. Målit nikingassutaasut arfiniliupput. Nuummiut periarfissarsiorput. Tassa tamakku unammillissutigisinnaagunik arlaatigut iluaqutaasinnaapput unamminerup sinneranut. Iluaa immikkut eqqartorniarnerat Søren Kreutzmannip marloriarluni anisitaareernera. Nuusaraannguaq Ostermann Søholm isertitsivoq uani unamminermi siullermeerluni. Kaatsiarpum Villadsen. Periasaapallaqaaq assut. Ajornanngippallaarami soorlu takuarput. Qutaaneq. Nammineq ingerlateriarlugu tikinneqarnani akornusersorneqarnani isertitseriarnera. Arlaatigut tamakku Nuummiut unitsinniartariaqaramikkit aamma. Piumallertillu isertitseriartaramik. Takusinnaannginnamiuk Tunumini nikorfasoqartoq. Ja. Periarfissaginnerusumut Akutaan Kreutzmann aamma tunniussimasinnaagaluaramiuk. Minutsit ataasiinnanngulernerani muminnissaq sioqqullugu Nuup Aqissiaq qaninnerulaalissanerlugu. Ja, katappaat arsaq. Aammalumi Aqissiarmiut aamma kataq. Piffissaqarluartorujussuullutik. Ja. Mumiliivillutik. Utaqqisinnaanerusimasinnaagaluarput. Ulappusertooqattaramik. Tamarmik. Ole Sandgren. Uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Kisianni periarfissaneqqipput. 4 mod 4 taanna eqqaasaat. Atorluapallappaalu Søren Kreutzmannip. Sekundit qulit. Periarfissaavaat Nuup. Tassalu minutsit 30 siulliit. Ingerlapallattut. Ingerlareerput. Tassanilu Aqissiaq ingerlalluinnarluni 19-eraarluni siuaqqavoq. Nuuk 14-eraaqqasoq, minutsit qulit eqqartuinerminni suut eqqartorsimassaneraat pissanganarpoq. Maanilu unillatsialaannguareerutta Kattuffimminngaanniit aamma apersuilaassaagut. Grønlandsbanken GM. Nunatsinni timersorneq tapersersorparput. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten.